detectas? Sí, siento que no viene solo. ¿Quién será? Tiene un poder asombroso. Pero no se preocupe. Poco a poco se está acostumbrando. Vegeta recibió un entrenamiento formidable. ¡Eres bueno peleando! ¡Gracias por ayudarme con mi calentamiento! Broly nunca ha peleado contra otra persona. Además, esto no está familiarizado con esto. Es muy veloz. Debió aprender a utilizar su poder. ¡Es un insecto! Pero, ¿qué fue lo que hizo? Super Saiyajin. ¡Imposible! ¿Está diciendo que su hijo Broly no se puede transformar en Super Saiyajin? No está.